Муркаш районӗнчи Юнкӑ тӑрӑхӗнче халиччен курман-пӗлмен ҫынсем 100 пайӗсене йӳнӗ хакпах туянма тытӑнни унти халӑха кӑна мар, районтисене те шухӑша янӑ. Ҫавӑнпа пӑшӑрханнӑ юнкӑсем ӗнер каҫ кӳлӗм пухӑва пуҫтарӑнсах влаҫпа пӗрле канашлас терӗҫ. Пытарма кирлӗ мар, ҫӗр ыйтӑвӗ кирек хӑш саманара та тавлашусем ҫуратнӑ, халӑха хирӗҫтернӗ. Халӗ патшалӑх ҫӗр ҫинче ӗҫлесе пурӑнакансене пайсем илсе уйрӑлса тухма ирӗк панӑ хыҫҫӑн совеҫе ҫухатнӑ хӑш-пӗр этемкке пуяс шутпа ялсем тӑрӑх ҫӗр пуҫтарма тухрӗ. Юнкӑ тӑрӑхне кӗрекен ялсенче пурӑнакансемпе тӗл пулӑва килнӗ Муркаш районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ростислав Тимофеев ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӗплӗн ӑнлантарса пама тӑрӑшрӗ. Ун ячӗпе килекен кашни ыйтӑва уҫӑмлатса пачӗ, татса памаллисене тӳрех шута илсе пычӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Валерий Фомин та ҫӗр хутшӑнӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва йӗркелесе тӑни аванах сисӗнчӗ. Калаҫу пынӑ вӑхӑтрах залра ларакан пӗр кинеми влаҫ ҫыннисене халӑха хускатнӑ ыйтусене уҫӑмлатнӑшӑн тав туни те кунта ӑнланулӑх пуррине систерчӗ. Ҫапах та ҫак лӑпкӑлӑха залра меллӗ вырнаҫса ларнӑ сухаллӑ пӗр ҫамрӑк ҫын ҫине-ҫинех пӑсма пикенчӗ. Кунти ҫын мар, анчах ку тӑрӑхра пурӑнакан тӑватӑ ҫыннӑн пай ҫӗрне хӑй ҫине куҫарма хатӗрленет. Лешсем панӑ шану хучӗпе усӑ курса провокацисем тума хӑтланкаларӗ. Ахальтен шавласа лармарӗ ҫав ҫын. Вӑрттӑнлӑхне пире район ертӳҫи уҫса пачӗ. Муркаш районӗнче ҫак нефтепровод пирӗн район тӑрӑх каять. Вӑл нефтепровод ҫинче кӑҫалхи ҫул ҫак унта улӑштарма палӑртнӑ, пӗр линине, пӗр веткӑна улӑштарма палӑртнӑ. 40 гектар ҫак ҫӗрсем вӗсем ҫак усӑ курман пай ҫӗрӗсем шутланаҫҫӗ. Серый перекупщик тепринде вырӑсла. Вӗсем ҫаксем ҫак поселение килнӗ те ҫынсене шыраса тупнӑ, шыраса тупнӑ вӗсенчен ӳнӗ хакпа ҫав ҫӗрсене хӑйсем ҫине куҫарасшӑн, куҫарасшӑн, хӑйсем ҫине куҫарасшӑн. Хыҫҫӑн вара ҫак нефтепровод улӑштарнӑ подрядный организацине пысӑк хакпа арендӑна парасшӑн. Ултавҫӑсен юррине юрлакансем шӑнман пӑр ҫине ларса каясси куҫкӗрет. Ҫав вӑхӑтрах ялсем пӑрӑх тӑрӑх нефть куҫаракан предприяти пулӑшнипе хӑйсен нушисене татса пама пултараҫҫӗ. Ҫав укҫа вӑл каялла килет, вӑл ҫакӑнта тӗрлӗ социаллӑ ыйтусене татса памашкӑн каяллах килет. Вӑл ҫак поселениех юлать, вӑл укҫа ниҫта та каймасть, никам кӗсйине те кӗрмест, унта калашӑн те такам кӗсйине чикет тесе вӑл укҫана, вӑл бюджета килнӗ укҫа вӑл ҫак тата ҫулсем тума каять, проектсем тума каять, пӗтӗмпе. Ҫул тӑвасси пирки, газ кӗртесси пирки пирӗн единственный пӗр это населенный пункт юлнӑ стак газ ҫук. Вӑл вӑрманта вырнаҫҫӗ, ҫавӑн халь проектне хатӗрламалла. Хотя программа кӗтсе хунӑ республиканская программа. Ҫавӑн пекех ак уличный средствам, ну, слава богу, пока пур. Шыв питӗ ыйту ҫивӗч ӗнтӗ. Водобашенсене аренда параймапӑр. Вот бесхозный хозяйство ӗнтӗ халь. Ҫӗр спекулянчӗсемпе кӗрешмелли майсем пур. Чи кирли халӑхпа пуҫтарӑнса та ҫак халӑх хушшинче ҫак мӗнсем, ҫак тӳслӗхсем ан пулччӑр тесе халӑхӑн мӗнле каласа туйӑмне ҫуратмалла, ӑнланулӑхне ҫуратмалла халӑх ӑнлантарса пама халӑха. Ҫак халех вӗҫленмест вӑл, мӗншӗн тесен ку ҫынсем вӗсем парӑнакан ҫынсемех мар. Сӑмах май, маларах асӑннӑ ҫын 2009 ҫултанпа Чӑваш Енре 150 ҫӗр пайне ултавлӑ майпа илсе ӗҫ ҫавӑрттарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ун йышши каҫарашкапа кӗрешме пурин умне те тӗллев лартрӗ. Ҫавӑнпа ҫӗр тӗлӗшпе хуҫаланакан саккунсӑрлӑха пӗтерме вӑхӑт ҫитнех. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.